Тахана керла йокъадаьлла хӀуманаш ду, зуда цхьана хан яло мегаш ду бохуш, нагахь санна хӀокху хенахь юьтур ю аьлла, нийят ца хилчхьана аьлла. Иза цӀа далахьа харц кхетам бу, хӀунда аьлча бусалба динехь дац, шарӀехь дац масийтта кепара зуда яло мегаш хилар. ШарӀехь вайна ма-хаъара, зуда яло мегаш, зуда дола йолуш, маре йоьдуш долу хӀума иза цхьаъ бен дац. И хӀун ду аьлча, кӀант реза ву, йоӀ реза ю, вали ву, шиъ теш ву. Эцу кепара и зуда ялочу хенахь, и зуда ялош ю, шен кхидӀа цуьнца доьзал кхолла а, кхидӀа цуьнца Ӏа а, ваха а, шен рицкъ далахь аьлла. Йита нийят доцуш, цхьа хан йита нийят цуьнан далахь а, я нагахь санна йита нийят ду, амма муьлха хан аьлла билгалдаьлла дацахь а, тӀаккха, амма йита нийят долуш цо и ялош ялахь а, иза галбаьлла мах бу, иза галдаьлла ялаяр, яхийтар ду. Цхьаболчара даладо, Ибну Къудами, МугӀни чуьра, ворхӀалгӀа мужаллад чуьра, 169-гӀачуьра патарехьа къамел, Ибну Къудамса мегаш ду аьлла хилара хенан зуда ялаяр коьртаниг, нагахь санна цо и муьлхачу хенахь ша юьтур ю аьлла, бехкам хӀоттийна ца хилчхьана аьлла. ЦӀа далахь ша къамел дарх тоьуш дац, деш долу къамелан бух хила беза, бух иза хила беза Къуръан чуьра а, суннат чуьра а, юха Ӏеламчу наха бина болу сацам тӀера а. Амма вайна ма-хаъара, Къуръан чуьра а, суннат чуьра а болу бух а, иштта Ӏеламнаха бина болу сацам а иза муха бу аьлча, ялош йолу зуда, иза цӀа далахьа, хила езаш хилара, шен Ӏа ваха а, шен цуьнца доьзал кхолло а. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара, масала, сурат Бакъара чохьа, 229-гӀачу аятехьа: «فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان». И кхабар нахана юкъахь лелаш долчу хӀуманехь. Аьлчи, вай дан ма даций, масала, вай нохчий дан ма даций, кӀиранна я баттанна зуда ялайо ас аьлла, я шаран аьлла. Я вай нохчий иштта дан ма даций, вайн юкъахь лелаша, зуда ялайо аса, амма иштта, масала, хӀокхара со Ӏийна ма ваьллина, дӀавоьдуш юьтур ю ас аьлла. И тайпа ахь зуда ялош хилча, хьоьга цхьаммо зуда йоуьйтур а яц. ТӀаккха ша и къамел деш волу стаг вуй, масала, мегаш ду иза, цхьана хан зуда ялае мегаш ду, амма коьртаниг муьлхачу хенахь юьтур ю аьлла ша нийят ца хилчхьана бохуш волу стага, дуьххьара шен йоӀ яхийта еза, дуьххьара шен йиша яхийта еза. ТӀаккха юханехьа и стаг цигахь Ӏийна ма ваьллина, бутт боккхийла цо, ах шо доккхийла цо, я шо доккхийла цо, дӀавоьдучу хенахь шен и цо Ӏад юьтуша, горгам санна охьа а кхуьссуша, гича шена муха хетар ду хьажа а хьаьжжина. Цундела атта ду иза нехан зударшна къамелаш дан, мегаш ду цхьана хан зуда ялае, коьртаниг иза йита нийят ца хилчхьана бохуша, и къамелаш дан атта ду, хьенехо аьлла, минехо аьлла бохуш. ЦӀа далахьа Ӏеламнаха, масала, АвзаӀис иза мутӀа ю аьлла. Аьлчи, цхьана ханна мутӀа и хӀун ду аьлча, стага зуда ялайо, цхьана денна ялайойла цо иза, я кӀиран ялайойла, я баттан, я шаран. И хан чекх ма яьллина, ша юьтур ю аьлла. Иза мутӀа ю. Амма шолгӀаниг ду, цо зуда ялайо, юьтур ю аьлла, амма маца юьтур ю аьлла, нийят доцуш. Иза иза ду аьлла АвзаӀис. Иштта къамел до лажнера Ӏеламнаха а, иштта къамел до цуьнах лаьцна Усайминс а. Аьлчи, иза йита нийят долуш ялийна йолу зуда, иза зуда ялийна ца хилар, иза хьарам хилара, цу тӀехьа цу Ӏеламчу нехан а сацам бу. Цундела нах тила а ца беш, кегий нах тила а ца беш, Ӏад Ӏе, цхьана хан зуда яло мегаш ду, коьртаниг и зуда маца юьтур ю аьлла нийят ца хилчхьана бохуша, и къамелаш ма де. И къамелаш деш хилча, аша, тӀаккха наха вуьшта а сийна цӀе яьлла дӀадоьдуш зина ду, нахаца лелар, иза термер хӀума доцуш дуьйцуш эхь долуша, ала эхь дегаза а долуша, боьха а долуш хӀума ду, хаза нехан санна чӀогӀа дӀадоьдуш зина ду. Цу юккъе йолу, и шарӀехь мегаш ду бохуша, мегаш доцу хӀума, шарӀехь мегаш ду бохуша, кхин цхьа керла кеп а зинана хьайоьллуш ю. Иза мегар дац цундела. Эцу кепара Маликс боху: «ليس هذا من أخلاق الناس». Нехан гӀиллакхехь хӀума дац и, боху Маликс. оьзда дац и боху. ХӀунда аьлча хьайохуьйтур яра боху кхидӀа, Усайминс боху иштта, хьайохуьйтур яра шен йоӀ, шен йиша, нагахь санна шена хууш хилча цо и ялош верг цхьа хан яьлча юьтур ю аьлла нийят долуш. Цхьаммо йохуьйтур яцара. Цундела и хӀун ду боху, тешнабехк бар ду боху иза. Иза тешнабехк бар ду боху Усайминс, иштта кхиболу Ӏеламчу наха а. ХӀунда аьлча шарӀехь зуда ялаяр, зуда хьанал хилар, и стаг зуда вовшах кхета йиш йолуш хилар, и хӀума цхьаъ бен дац. Вали реза ву, кӀант реза ву, йоӀ реза йолуш, шиъ тешша волуш. Шеко яц, ден бакъо ю шен йоӀ маре дӀаяла, ден бакъо ю шен кӀентан йоӀ маре дӀаяла, и реза яцахь, и кхин хӀума ду. Амма и ялош верг ма вай вай вуьйцуш верг. И ялочуьнан нийят хила дезаш ду, ша цуьнца Ӏа а, ваха а, доьзал кхолла аьлла. Амма цхьана ханна аьлла цо ялош елахь, цхьана кӀиран я баттан, я эха шаран олийла цо, я йита нийят ду цуьнан, амма маца йитира аьлла билгалдаьккхина дац цуьнан. Иза мутӀа ю боху Ӏеламчу наха. Иза мутӀа ю аьлча хьарам ду иза. И тайпа мах хуьлуш бац, кхочуш хуьлуш бац. Цундела кхечу Ӏеламнаха хӀун боху аьлча, шена хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа и ялийнарг, цунна, нагахь санна зуда ялийна хиллехь, и стаг цунна тӀулгаш тухуш а ду. ХӀунда аьлча шена хьарам хӀума шен дола ца йолуш йолу зуда дола йолуш ю аьлла мах бина дела цо. Цу кепара хенан зуда яр бохург шарӀехь доцуш ду вайна. И ду бохуш долу, и мегаш ду бохуш къамел деш верг, иза фитни къамел деш ву, кегий нах тилбеш а ву иза. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь дуккха а бу вай кегий нах арахула буьйлабелла лелаш. Цхьаберш доьшуш бу вуьйш, болх беш бу вуьйш, керстанехан пачхьалкхашкахь бу, кхечанхьа бу. И мегаш доцуш долу хӀума мегаш ду алахьа, царна хӀун хуьлу хьуна аьлча, ша хьарам долу хӀума тоьхна хьанал а дина царна, и нах а цаьрга зина дайтар, уьш нахаца лелийтар хуьлу. Цундела гӀарр аьлла яза а дина, ши элп чукхоссарх ца тоьа, хӀара хӀума мегаш ду шуна аьлла. Цкъа дуьххьара шена тӀера дӀаволавала веза, баккъалла а и мегаш ду аьлла, ша тешаш валахь, шен йоӀ йогӀуьйтуш, шен йиша а йогӀуьйтуш. Нахана, кӀиранна а, баттанна а, эха шаранна а. И меттахь и ша дерриге гучу а дер ду, мел чӀогӀа и тешаш хилар цу далилах, цу баххах а. Амма ша ден доцург тӀаккха нахана мегаш ду ма баха. Усайминс цу хьокъехь иза нахана тешнабехк бар ду боху. ТӀаккха хьадис даладо цо: «من غشنا فليس منا», аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, мила валахь а вайна ямартло йинарг, иза вайх вац аьлла. Аьлча бусалба стаго ямартло ца йо боху. Бусалба стага ямартло ца йо. Соьга шайн йоӀ яийтахь аьлла, тӀе стаг вахийтча, я йиша яийтахь, тӀе стаг вахийтча, и стаг муха кхета цуьнах? Шена хӀусамнана езаш ву-кх хӀара, Ӏа а, ваха а, доьзал кхолла аьлла. Амма цуьнан нийят дуй хьайна хиъча, бутт баьлча, ах шо даьлча, шен цхьа болх бина ваьлча, шен цхьа гӀуллакх чекхдаьлча, и йита а йитина дӀагӀур ву аьлла, цуьнан нийят дуй хьайна хиъча, ахьа иза йогӀуьйтур яцара, тӀаккха цу кепара цунна беш берг тешнабехк бу, ямартло ю боху Ӏеламчу наха. ВаллахӀи, хӀара къамел инзаре дуккха а ма ду кхузахь Ӏеламчу наха деш долу, хӀара ша дерриге а дуьйцуш а вай къамел дахдийр дац, цу кепара цхьана ханна аьлла, денна, кӀиран, баттан, эха шаран аьлла, шаран аьлла, цхьа хан тоьхна зуда ялаяр, иза мутӀа ду, аьлча иза хьарам ду, иза зуда ялаяр дац, шена хаа а хууш, цо и ялийнехь, и цо деш дерг зина ду, и нахаца лелар ду. Эцу кеппара шубхӀа кхуссу кхечара. Йита нийят долуш, амма маца йита аьлла билгалдаьккхина дацахь, и мегаш ду аьлла. Иза иштта АвзаӀис ма-аллара, Усайминс ма-аллара, иштта Мардавис ма-аллара, иза мутӀа ю, аьлча иза шена хиъначул тӀаьхьа, дӀакхаьччул тӀаьхьа, иза мегаш доций хиъначул тӀаьхьа, иза а цо динехь, иза иштта зина деш верг ву, иза иштта хьарам хӀума лелош верг хуьлу. Цундела зуда ялаяр мегаш дерг нийса цхьа хӀума бен дац шуна шарӀехь, валийна хууш долуш, шиъ теш волуш, тӀаккха кӀант реза волуш, йоӀ реза йолуш, доьзал кхиа, сайна хӀусамнана я, ялош ю ас хӀара аьлла, йита нийят доцуш, ша цхьа дуьненан хӀума а хьаьвзина цо ца йитахь. Амма ялочу хенахь йита нийят доцуш, ялийчи бен зуда зуда ялаяр хуьлуш дац шуна. Амма йита ниет долуш, цхьа хан яьлча юьтур ю ас хӀара олий, и зуда ялаяр дац шуна, иза хьарам хӀума ду шуна, шена хьарам дуй хиъначул тӀаьхьа, и цо и динехьа, тӀаккха цо деш дерг зина ду. Ларло цу хӀуманах, и мегаш дац шуна, шаьш ле ма дайта, тила а ма дайта, жоп эшлур долуш ду эхарт дийнахь шаьш лелийна долчу хӀуманах. ХӀунда аьлча цхьамма аларх ца тоьа хӀара хӀума мегаш ду аьлла, цо мегаш ду бохуш долу хӀуманна бух хила беза аят, хьадис, иза доцуш ду. Валлаху аӀлам, АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.